O te toi whaatalo whātu le whaafonga mai mōlo tātua tenu o le whaai unga le nei fo i yaso e le whaopopongo tala fau mai Sāmoa si mai le whaafonga. O loo wile tenu le whionga le kovano le mālo Amerika Sāmoa o lana masiofo atoe malana au malanga o se wala au lia whaapitoa mai le taitai o lo tātua tenu le whionga la au le male topolante wa Fosi Schmidt e se whontange ni mta aupu tā ua wa amata whaatala noe le te minei. O se teimi munmil mai whaeloa mai se pepo whaamtalanga mai le official pāremia ma le kāpeneta, le aunga o lea wala au lia ma lea whailo inga, e bēno watari malo ai lea whionga le teitai o tātua tino ma le kāpeneta. O se tasire nei o whae unga le kāpeneta le neva yaso, e le suia i o whaurulunga o matanga ruenga le malo mo le isi toru tausanga, o tofia ai le kāpeneta tama le tātai Man Jansen, ma pule sili fau le whatupe o atina e le atunu. O se tamari i wa iei on tamai whaapitoa le tiute o tui nātu iai, ma walo foi tau sanga o tau tua mo Sāmoa le telo ngā ruenga. E au fie ma le tō whinga te whono le komiti whaatonu le whatupe o atina e Sāmoa. Sa vea foi ma te whono le bloketi o whono whaavai le atunu. O lo ia umia nisi o whae lunga tā waloa e au fie ai, le tike rio ma tā aupu tau pisanesi. O le tipiloma mawalunga o mata aupu tau pisinisi, ma le matua o whaiva o mata aupu tau pisinisi mai di Universite o Massey i New Zealand. Ma o tama le tā wa suia e nele whionga ia mua au tau ra yesi lipa, sa se eile to whinga. Wa aparamano Amerika e whaata ua mauna ia le tūlanga le whaitau tusi, ia onga tūlanga lua i te tono le atunu. O le a onga tūlanga lua whale lantai, o le urua ia onga le te tono Sāmoa, wo o atu iele so tanga whapaanga, mai le whalitusi whi a vea ia le maro Amerika, e pei ona whaatuwina te tono le whalitusi tu te tono ia pia, le ua whaingoi no le tuni manua Amerika. Na maua le avanoia siasia tuere ko vano Amerika e le a onga whale la tai, mai e whaita wina e se tusi whaitau le ngana whaperetania, ai whaadili wina le ngana Sāmoa sta mai tai pis ko mai Amerika, o lo aveo se whaia onga fisoa swani le temile nei i lato Port Kalame i te tonua onga SS le atunu au fiei ma whane la tai. O se Port Kalame na whaatalsanga ina le whaalapaptonga o piskoa mai Amerika e ma whai ono o atu ia onga i tua ia tusi whaitau nei e una ia ai le whaitau tusi a alo ma whanau la iti on se tasi leo vaenga lo pa u i le tūlanga tau ia o onga o le aunga te tau whanau e whaitau wina tusi ai wa whaalangolango atu le whaonga aina o peng te whaelangi ma telefoni. Na whaamalo se au le kovana Amerika i le awhionga le li pule ia sa lape yoane whaia onga whapea foi whanau. O le whaitau tusi e na te tala ina le telo a manoa e whaalau tele nai le to mai. Mai ele whaamasinonga, o le soe te tauna tu ina tuai e le whaipule o sa whata numero lua tu ia pae pu o le toa sana tali e whaate tau i tua inga e ono lo tua ia e lesa la tau vail whainga palota le titi le ua suatanga aso. O ni whainga whaato sina sa ia whaonga ina e whaato sina ai tangata le tu malo e palota ia te ia. O le aso tofi le vai aso le neina wala a wele mata opune nei le mole unwa i taimi ma wha mautu wailo i e tu lai mo le tu tangi wha pena fo i le tu te te. O le talo sanga le ua suatanga aso e silia i le onu afe Tala le se leni na whaaruina tuia e whaia i lana whaato sina e le whainga pālota lai titi na o la tau ai. O momoli atu le whionga le minista o le soifua maloloina le atunu le whionga wa au saru malolo fipo e whai masui o le malo Sāmoa le whaaftai tele le malo saina e le whaipa anga e ala i le soifua maloloina e se sauninga e whaato whama whaamawai atuai, e le kulupu lona lua se furma le whama i seina o lima tamai tai fo mai. Sa afsoa soani ma fu mai le lātou tautua, mo le tātou whale mai ulma tua. O le fsoa soani whaapa angana nei a seina ma Sāmoa, e sui mai lava au malanga o kulupu o fo mai, e te tono tausanga te itasi, o le fo mai ma tātā ese, o se fesoa swani pito i sili lea o na mana o miel tātou mtanga ruenga o soi fua maloloina. E le uti lau whainga ruenga ai me se lava ia li imatamai tai fo mai.
E le ngata ina whaaftai le fionga ia wa awau le kulupu numera lus fulma le whale neo le atu ua le atunuu. Ai ua whaafeiloa ia e fo i leisi au malanga o fo mai lona lua se fulma le 5. Le fo i wa tau nuu le atunuu e wha awawina le tautua i le whainga pa anga vāvāla lata malo e lua. E le teibi lava i tasi, wa whaamana tuina i lea lava sauninga, le atuanga o le fast food tausanga o le whainga pa anga na nei le vālse fua malo loina ma le malo saina. O tala fawia, whaamanuia tele le tua leanga i ato lo tātua tanu le whai unga le vai aso. Whilo e vai aso fau, whasoi fo ia.